Ta bo presencia cu ora e manifesta, mi ta adora. Mi ta asina chikito cu den bo presencia mi por resisti. Ta cu bo presencia no tin bes na tera cu por compara. Mi no por wak bo mes, mi no por touch bo mes, no a yega e momento. Tin biaha den pura, mi ta kere cu bo no t'ey mas, ma mi ta bolbe sinti bo. Y ora bo touch mi, cu bo Santo Spirito, mi ta yora, canta y tembla. Y ora bo touch mi, cu bo Santo Spirito, mi ta yora, canta y tembla. Di con, Señor, con grandi ta bo amor, mi por comprende. Cua ta e misterio cu den mi tormenta bo ta trece paz. Mi sa den bo presencia, e tera mester tembla, mi alma tambe ta tembla. Aki den bo presencia, ora mi sinti bo, mi ta sinti calma. Mi no por wak bo mes, mi no por touch bo mes, no a yega e momento. Tin biaha den pura, mi ta kere cu bo no t'ey mas, ma mi ta bolbe sinti bo. Mi no por wak bo mes, mi no por touch bo mes, no a yega e momento. Tin biaha den pura, mi ta kere cu bo no t'ey mas, ma mi ta bolbe sinti bo. Y ora bo touch mi, cu bo Santo Spirito, mi ta yora, canta y tembla. Y ora bo touch mi, cu bo Santo Spirito, mi ta yora, canta y tembla. Aleluya, aleluya. Entrega. presencia, awe mainta. Aleluya. E ta akinan ku nos. Aleluya. Mi ta entregá mi Oh, mes aleluya. Pa bo usa mi, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo Aleluya. usa mi. Laga Señor traha na bo kurason, awe mainta. Laga Señor drenta den bo kas. Laga Señor usa bo. Dios mi Oh, danki, Señor. bida di bo, mi anhelo, Señor, Alabá. Pa sirbi bo, mi Dios, entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes, pa bo usa mi, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes, pa bo usa mi, tuma mi Oh, bisa Señor. Bisa Señor, awe mainta. Usa mi bida, Señor. Oh, alabanza, Oh Usa mi bida, Señor. Soy Ata ami aki, Señor. Mi pia, mi ta punta den bo man, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes, pa bo usa mi, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes, pa bo usa mi, mi ta entregá mi mes. Oh, aleluya. Mi ta Bisa Señor, awe mainta, mi ke entregá mi mes. Pa bo usa mi, Señor. Ta un privilegio pa Señor usa nos. Pasobra e ta Dios. Pasobra e ta bon. Pasobra su misericordia ta pa semper. Aleluya. Oh, aleluya, aleluya. Lo mi Alabá Señor, alabá Señor su presencia, awe mainta. otro Dios, Oh, danki, Señor. pero abo so. Oh, bendito seas. Señor, lo mi adorá bo so, ningun kos ku man, pero abo so. Señor, lo mi bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adorá bo so, ningun kos ku man, pero abo so. Lo mi no tin otro ídolo, trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Lo mi no tin otro ídolo. Alabanza na Señor. Alabanza na Señor. Mi Dios ta bon, aleluya. Mi Dios ta bon. Gloria na Señor. Boso por tuma asiento, mi ruman. Y mi ta invita mi ruman Miriam y mi ruman Y la hermana Lisette pa yuda nos colecta e ofrenda di Señor. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abou. Ariba, ariba, ariba i no abou. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abou. Ariba, ariba, ariba i no abou. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Mira kiko Señor a hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. Mira kiko Señor a hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abou, e muraya basha abou, e muraya basha abou, laga nos alab'é. E muraya basha abou, e muraya basha abou, e muraya basha abou, laga nos alab'é. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Ku por ta nan lo bai kibra, pero si nos tin un orientashon, un palabra di sabiduria pa nan, por ta nos por yuda. Esei kier men, rumannan, por ta bo sa, mi sa, pero semper nos mester konosé un tiki mas. Amen. I mi kier invitá boso pa bin. Eh, si bo ta akinan, ta bon si bo ta keda den e servishi di spañol tambe pa konosé mas di Dios i mas di e tópiko di famia. Amén. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon rumannan, eh, tambe nos tin nos aktividat otro siman ku Dios su poder. Fin di siman nos tin e aktividat di barbecue. Amén. I nos kier invitá henter iglesia pa yuda nos ku esei. Eh, nos lo bai trahe 400 dor ku mane nos a bisa nos mester kumpra ekiponan i m'a bisa dos siman pasá e ekiponan ku nos mester su preis mas òf ménos e ta 20,000 dòler. I rumannan, nos mester traha un tiki p'e. Amén. Por ta, mane m'a bisa, por ta nos ta bin, pero nos no tin conocimentu di hopi cos cu nos mester kinana. Dos siman pasá nos a cumpra un erco 5000 i algo di di florin. Esey kier men nos tin otro erco cu mester cambia. Asina, asina ta, ruman. Pero ta bon ora nos ta contribuí cu iglesia. Y ruman, iglesia ta hopi importante, amen. Y ora nos ta yuda iglesia, nos ta yuda sociedad, nos famia, hopi cos nos ta contribuí. Amen. Y rumannan, Prome ku un luna nos tin nos konvenshon. Den 25 dia mas òf ménos nos tin nos gran konvenshon. Amén. Nos di 12 konvenshon nashonal e internashonal. Amén. Danki Dios. Nos ta bin programa pa programa, pero semper pa krese mas den Dios su konosimentu. Gloria na Dios. Bon rumannan, eh, nos lo bai kanta un par di kantika mas i nos lo bai drenta den e predikashi di Palabra di Dios. Eh, e luna aki nos a bin ku e tópiko di Sirbi Dios. Amén. I nos mester sirbi Dios, ruman, ku temor, ku temblor, ku respet. Nos mester tin purá pa bin sirbi Dios. Abo i ami nos mester tin purá pa sirbi Dios. Ruman, Dios nos mester komprondé ken e ta. Amén. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Nos kier pa Jesucristo wòrdu alsá, pa asina tur hende por mir'é, pa tur asept'é i rekonosé ku Cristo ta e bèrdat. Nos kier pa Jesucristo wòrdu alsá, pa asina tur hende por mir'é, pa tur asept'é i rekonosé ku Cristo ta e bèrdat. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nòmber di Cristo wòrdu alsá. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nòmber di Cristo wòrdu alsá. Pasonan firme nos ta tuma over, no tin nada ku por stroba nos. Poderoso ta nos orashon, pa basha diabel abou, tenele abou, abou, abou. Esei nos kier, esei nos kier, pa nòmber di Cristo wòrdu alsá. Esei nos kier, esei nos kier, pa nòmber di Cristo wòrdu alsá. Pasonan firme nos ta tuma over, no tin nada ku por stroba nos. Poderoso ta nos orashon, pa basha diabel abou, tenele abou, abou, abou. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nòmber di Cristo wòrdu alsá. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nòmber di Cristo wòrdu alsá. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nòmber di Cristo wòrdu alsá. Esei nos kier, esei nos kier. akinan, alabando Señor. Nos ta hunto akinan, den comunion. Algo bon ta bay pasa, algo bon ta wardando. Nos ta hunto akinan, alabando Señor. Nos ta hunto akinan, alabando Señor. Nos ta hunto akinan, den comunion. Algo bon ta bay pasa, algo bon ta wardando. Nos ta hunto akinan, alabando Señor. Algo bon ta bay pasa, algo bon ta wardando. Nos ta hunto akinan, alabando Señor. Aleluya. Algo bon ta bay pasa. Algo bon. Pasobra si Dios t'ey, algo bon ta bay pasa. Aleluya. Mi ruman, ban hasi oracion pa nos peticionnan dilanti di Señor. Y tambe mi ke hasi oracion pa tur e famianan di iglesia. Y mi ke hasi oracion pa tur evento ku ta bay bin e convención y tur evento mane e campamento di muchanan. Tur locual nos ta hasi pa Señor, pa Señor ta ku nos. Amen. Mi tin un anuncio akinan, ruman Kenneth, ke gradici Señor ku el a bende den un dia, tur locual mester a bende den un siman. Amen. Dios ta bon, paso Dios ta yuda su yunan. Amen. Anto, ora bo tin Dios ku bo, Dios ta yuda bo, mi ruman. Dios ta yuda bo den tur situacion. Tur loke bo mester, Dios t'ey pa nos. Amen. Pasobra Dios ta fiel. Y Dios ta premia e fidelidad di nos tambe. Amen. Ban hasi oracion, ban bisa Dios danki pa su presencia y bisa Dios, mi sa ku nos tur mester algo, nos tur tin necesidad di algo, pero mas necesidad di lo material o di cual nos mester di un permiso o di un cas o di un auto, di un esposo, nos mester e presencia di Dios den nos bida. P'esey nos ta bay pidi Señor, drenta den nos bida y keda einan ku nos. Amen. Tata Santo, maraviyoso Jesus. Danki nos ta duna bo, Señor, pa bo presencia den nos bida. Nos ta duna bo, Señor, e gloria y honra ku bo merece pasobra bo ta Dios, Señor. Danki, Señor, pa semper, semper, semper bo t'ey ku nos. Danki, Señor. Nos ta pidi, Señor, ku bo presencia ta ku nos semper, Señor. Si bo presencia no ta ku nos, no saca nos di ningun lugar, Señor. Ku bo presencia ta semper e prome lugar den nos bida, Señor Jesus. Nos ta duna bo danki, Señor. Nos ta pidi, Señor, pa tur famia y iglesia, Señor. Bendiciona nos, Señor. Bendiciona nos ta bo pueblo, Señor Jesus. Drenta den nos cas, Señor, y hasi morada den nos cas, Señor. Keda einan ku nos, Señor Jesus. Nos ta pidi pa tur e parehanan, pa tur e yiunan, pa tur, Señor, nos famia, Señor. Bendiciona nos, Señor Jesus. Nos ta akinan, Señor, dispuesto pa sirbi bo, Señor. Nos ta akinan, Señor, pasobra nos ta reconoce ku bo ta grandi, Señor. Y bo misericordia ta pa semper. Nos ta pidi, Señor, tambe awe mainta, Señor, pa tur locual nos ta hasi den bo obra, Señor. Pa nos convencion ku ta biniendo, Señor. Respalda nos, Señor Jesus. Trece e tur lo e hendenan ku ta bay ta salva di bo, Señor. Trece tur amigonan, Señor, ku mester scucha bo palabra, Señor. Yuda nos, Señor, pa tur objetivo ku iglesia tin prepara pa e aña aki, Señor Jesus. Nos ta duna bo danki pasobra semper bo t'ey ku nos, Señor. Nos ta bendiciona bo, Señor, den bo nomber santo Jesus. Danki, Señor. Amen y amen. Awor, Señor tin un palabra pa nos, awe mainta. E Señor a prepara un palabra, pero nos mester habri nos orea y nos mester habri nos curason tambe. Pe. Pasobra no ta importante solamente bin, e importante ta skucha palabra di Dios. Pasobra Dios ta papia. Semper Dios ta papia. I nos mester ta dispuesto pa skucha su palabra. Nos ta bai hasi orashon, nos ruman Sandra ta esun ku ta trese e predikashi awe mainta i nos ta bai pidi Señor pa yuda nos skucha su palabra. Tata Santo maraviyoso Hesus, nos ta akinan Señor pa risibi bo palabra Señor, pasobra bo palabra semper ta edifiká nos, semper bo palabra t'ei ku nos Señor Hesus. Danki Señor pa e oportunidat di skucha bo palabra Señor Hesus. Habri nos orea Señor, habri nos kurason Señor, pa nos por atesorá bo palabra Señor awe mainta. Bendishoná nos Señor awe mainta ku bo presensia. Den bo nomber santo Hesus. Amèn, amèn. Nos ta bai tende palabra di Dios. Dios bendiciona cada un di mi rumannan awe mainta. Comenda e persona cu ta banda di bo y bis'é Dios bendiciona bo. Amén, gloria na Dios. Y e rumannan cu ta na cas, comenda bo famia tambe awe mainta. Amén. Cada persona ta dushi pa nos comenda un cu otro. Amén. Bo mi rumannan gradici Señor pa e oportunidad cu e ta duna nos. Di berdad cu e ta un bendicion cada dia por sirbi Señor. Amén. Mi ke invita boso pa nos habri e palabra di Señor, pasobra nos ta bin pa predica y pa scucha palabra di Señor. Amén. Buki di Salmos 128, nos ta bin lesa versículo 1 te versículo 4. Salmos 128, versículo 1 te 4. Ora boso haye, confirma cu un amen. Amén. Nos ta bay lesa e palabra di Señor. Nos tur hunto. E ta bisa, Feliz ta esun cu ta honra Señor, cu ta sigui su caminda. Lo bo come di e trabou di bo man. Feliz bo ta. Lo bay bo, lo bay bon. Lo bay bo bon. Bo esposa, un manti Un mati wendruif bon kargá meimei di bo kas, bo yunan i spreitnan di olijf rònt di bo mesa. Ta esei ta e bendishon di un hòmber ku ta sirbi Señor. Amén. Boso por tuma asiento awe mainta. Amén. Bo, mi rumannan, kuantu di nos konosé lugánan bonita den nos bida? Kuantu di nos konosé lugánan bonita? Boso konosé lugánan bonita? Bèrdat ku sí. Tin lugánan, mi rumannan, ku nan ta trese tin ora manera, nan ta manera asina bonita ku nan ta trese manera un pas, manera un trankilidat, bèrdat? Ku ta manera duna bo un un felisidat, algu diferente den bo. Awor mi ke deskribí un lugá pa boso i boso ta bai yuda mi bisando ke lugá esei ta. Sí? Bon, e ta un lugá ku Dios a krea, unda nos por disfrutá, unda nos por krea kosnan hopi bonitanan. E ta un refugio unda nos ta deskansá, unda nos ta sinti sigur, unda nos ta sinti nos mes stimá, unda nos ta risibí kuido i nos por rekuperá i krese. E ta un lugá unda nos ta kompartí tur kos, kosnan material, pero tambe kosnan espiritual. Unda nos ta eksperimentá tristesa, alegria, triunfonan i frakasonan. Unda nos ta ekspresá nos tristesa, nos doló, nos konfushon i hopi biaha nos rabia. E ta un lugá unda despues di un dia largo di trabou o di skol, nos ta kore i kier yega pa deskansá. E ta e lugá ku tur hende yòn ora e krese i haya persona stimá kier tin. E ta e lugá unda Dios ta permití disfrutá di e plasernan di seksualidat i e ta bendishoná e amor ei ku e yunan. Boso ta sa kual lugá esei ta? E famia, e kas. Sí, esei ta e kas. Nos ta yama e kas. Berdad. Pero en realidad loke ta haci lugar ey asina bunito e ta e famia. E ta nos cas, berdad? Cuanto di nos ta stima nos cas? Mi no sa mi rumannan pa boso, pero pa mi aparte di e shelo cu Dios tin pa nos, amen, nos pa mi mi cas ta e lugar unda mi por descansa. Mi sa cu iglesia tambe, berdad? Pero den nos cas tin algo, algo diferente tin den cas. Berdad cu si? Bo por bay vakantie y bo por disfruta, bo por bay leu, bo por bay biaha, bo por bay hopi caminda, pero ora bo ta yega bo un tempo bo ke bay cas. Berdad? Mi rumannan, y mi ta spera pa cada un di boso, boso tambe ta considera boso famia y boso cas un di e lugarnan mas bunita cu Dios a regala boso pa boso disfruta, pa boso descansa, pa boso conoce e amor, e misericordia, e bondad y tur loke Dios tin pa nos. Amen. Mi rumannan, e programa cu nos ta wak cu nos tin e seman aki, cu ta un bendicion, berdad? Pa cuanto di nos ta un bendicion e programa? Tur loke Dios ta haciendo, mi rumannan, y loke ta haci siman pa siman, ma, ma, ma lesa ma wak, do, mi ke sa un, un luna o dos luna pasa tambe nos a ta papiando di famia, berdad? Y nos ta wak cu Dios ta papia di famia y e ta siña nos di famia y tur loke e hombernan y e muhernan di Dios ta haci, mi rumannan, ta pa nos por tin un famia felis. Bisa e persona cu ta banda di bo, Dios kier pa bo famia ta felis. Amen. Paso mi rumannan, e deseo di Dios, y no solamente di Dios, di iglesia, di pastor y di cada persona, e rumannan cu ta prepara, e ruman Claudia cu ta a prepara su mes, cu ta studia, mi rumannan, mi mi sa cu Dios a pone su mesun deseo den e corazon di e ruman pa siña, pa crece, pa siña nos, pa nos por tin un famia feliz. Amen. Awor mi rumannan, mi a gusta e e proverbios, e per sorry, e salmos ku nos tabata lesando. I mi a lesa ku esaki ta un di e diesinku kantikanan di buki di Salmos shen bintiocho, un di e diesinku kantikanan ku e pueblo di Israel tabata kanta ora di bai presentá na Jerusalén. Boso sa ku ora nan tabata bai hasi fiesta pa Señor na Jerusalén, tur hende mester sali di su kas. Si bo ta biba, por ehèmpel, si e e E fiesta ta kiná na Oranjestad i e hende ta biba na Santa Cruz, San Nicolas. Nan tur ta sali di nan kas i nan mester reuní pa hasi fiesta pa Señor. I ora kada bes ku nan ta bai hasi esei, nan tabata tin di e sinku kantikonan, kantikanan ku nan tabata kanta entre nan, i un di e kantikanan aki ta un e Salmo shen bintiocho. Bunita, bèrdat? I mi tabata pensando, ora mi tabata lesa e salmo, mi tabata mi tabata bisa, esaki ta manera Un un pintura, ami no sa, boso gusta mane e pinturanan? Boso a wak e pinturanan bonita, berdad? Esaki ta un pintura, un manera ku e e e propio e salmista a hasi ku ta mane bunita. E ta bisa, awor mi rumannan, ban lesa e otro be. E ta bisa felis, mira ken ta haya e felisidat. Felis ta esun ku ta honra Señor. Ku ta sigui su kaminda. Mira kon Dios ta bendishoná e persona aki. Lo bo kome di e trabou di bo man. Felis lo bo bai, lo lo bai bo bon. Bo esposa un mat un mati wendruif bon kargá. Asina, bon kargá meimei di bo kas. Bo yunan e spreknan di olijf rònt di bo mesa. Boso ta imaginá un momento, imaginá un momento e pintura ei. E ta manera, mi a imaginá e pintura, esei ta e pintura o imágen di un famia felis, di un famia bendishoná. Esei ke men, mi rumannan, ku ora Dios ke bendishoná i Dios ta mira nos kurason ku nos ta obedesé Señor, bo sa kon Dios ta bendishoná nos? Ku un famia. Amén. Ku un famia. I si nos tin un famia, kuantu di nos tin un famia akinan? Nos ta bendishoná, mi rumannan. Nos ta bendishoná. Awor, mi rumannan, bo por bisa, Hermana Sandra, esei bo ta bisa pasobra bo no tin e kasá ku mi tin. Pa soportá bo, bo ta pensando, ora mi ta papiando un famia felis, i bo ta pensa den mi famia. Pero mi rumannan, Bo por pensa esei, mi, no, pero bo no tin esposo ku mi tin. O bo no tin e yunan ku mi tin. O bo no tin e problema ku mi tin. I mi sa, mi rumannan, ku mi no hopi famianan, hopi hende por tin sirkunstansia, problemanan, mi sa esei. Pero si abo tin e mesun Dios ku mi tin, mi rumannan, i mi Dios ta bisa mi ku mi famia por ta felis, mi rumannan, Dios no ta bai trese algu pa nos ku nos no por alkansá. Amén. Si Dios ta bisa ku nos por tin un bon famia, si E ta trese un bonito salmos asina, si E ta trese e kantar di kantarnan, si E ta trese ful e kosnan, e palabra di Dios, mi rumannan, ta trese kantidat di famia i e ta mustra nos e felisidat. Hesus a kis pa e tambe krese den un famia. Dikon? Pasobra e famianan ta un lugá di felisidat pa nos. Si, mi rumannan, hopi biaha nos ta wak e potret ki. I e potret tambe di di e e e flyer ku nos tabata nan tabata partiendo di e famia i hopi biaha i nos ta buska un famia felis, bèrdat? I nos ta wak esaki, nos ta wak den e flyer e famia, e tata ta brasa su yunan, e kasanan ta hari, i hopi biaha nos ta pensa ku esaki ta djis propaganda, ku esaki ta djis algu un imágen, pero ku esei no ta e bèrdat. Pero den Cristo esei sí ta bèrdat. Kuantu di nos ta bisa amèn? Mi rumannan, mi tin sigur. No paso otro hende por bisa mi ku mi famia por ta felis. E ta paso mi por experimentá den mi bida ku den Cristo nos por tin famianan felis. Amen. Awor mi rumannan stimá, kon nos ta hasi? Bo por bisa, pero mi ruman, kon mi ta hasi anto pa mi tin un famia felis? Usa e herramientanan ku Dios a duna bo pa bo krea un famia felis. Bo sa cual ta e herramienta? Y ayer e ruman, e ruman Claudio tabata bisa y mi tabata scuch'é, Esaki ta e herramienta, mi ruman akinan, esaki ta un set di herramientanan poderoso. Amen. Bijbel ta bisa cu e palabra di Dios, tur scritura ta inspirá, verdad, pa Dios, y e ta útil pa cambia, pa redarguí, pa transformá e bida di un persona. Y si un bida por ta wordo transformá, un famia ta wordo transformá. Amén. Palabra di Dios ta bisa ku Dios no a duna nos un spiritu di kobardia, sino di poder, di amor i dominio propio. Amén. I mira, mi rumannan, e buki di Efesionan sinku ta papia di e famia, bèrdat? Pablo a pone einan, el a bisa, Esposonan, stima boso esposa, esposa, boso respetá bo esposo, yunan, obedesé boso mayornan. Pero despues den e kapítulo seis, Pablo a bisa, I boso fortalesé den Señor. Amén. I e ta bisa, Den su poder, bisti armadura ku Dios a duna bo pa bo por enfrentá diabel i su plannan engañoso. Den otro manera, Pablo a bisa, Tende, mi ta bai duna boso tur instrukshonnan De loke nos mester hasi pa nos tin un famia felis. Pero no keda einanan, rebestí di tur e armadura di Cristo pa bo enfrentá, paso bo famia ta asina importante, bo famia, mi rumannan, ta asina grandi, ku diabel ta bay buska e manera di destruí bo famia. I Pablo tabata sa i el a bisa, Boso rebestí di Cristo, fortalesé den Cristo i no los bo famia. I esei ta e di dos punto. E promé punto, mi rumannan, nos famia ta un bendishon. Amen. Nos por tin un famia felis. Pero e di dos punto ta, mi rumannan, nos famia no solamente ta bunita, nos famia ta importante. Bisa e persona ku ta banda di bo, bo famia ta importante. Bo a bis'é, bo famia ta, bo famia bèrdat ta bunita, bo famia ta importante. Amen. Rumannan estimá, nos tin prohibí, skucha esaki, den Palabra di Dios nos tin prohibí pa nos konformá o pa nos renunsiá na nos famia. Kuantu di nos ta bisa amén? Mi rumannan, Dios, p'esei Palabra di Dios a bisa, Dios no a duna bo un spiritu di kobardia, sino di poder, di amor i dominio propio. Si bo no tin forsa, buska bo forsa den Señor. Pero nunka, mi rumannan, nos por konformá o renunsiá di lucha pa nos famia. Paso nos famia ta importante. Amen. Nos ta skucha ful e siman aki i mi tin ku bolbe repetí mi rumannan. Esun ku a krea nos famia ta bist'é duru. Dios. E promé institushon ku Dios a krea na komensamentu ta e famia. I e famia ta e base di e sosiedat. I e base di e famia ta Kristu. Nos famia ta importante. Dios tin plannan ku nos famianan. Mi no sa, mi rumannan, ke kon bo ta pensa, i e ruman ta ta bisando eso, e ruman Claudio ta ta bisa siman aki, mi no sa si bo ta komprendé e yu ku bo tin, e persona ku bo tin, e famia ku bo tin, kuantu plannan Dios tin ku bo famia, kuantu kosnan maraviyoso i glorioso Dios por hasi ku bo generashonnan futuro. Paso nos famia ta importante, mi rumannan. Mira, Dios, mi rumannan, Dios no a laga e muchanan nase i dona un gobierno e sosiedat. No, el a kis un famia. Den e famia e muchanan ta siña ta hende. Den e famia nos ta siña prinsipio, amor, respeto. Den e famia nos ta siña ken ta Dios. Amen. P'esei Dios a bisa e pueblo di Israel, e mandamento, promé mandamento importante, kual ta? Tende Israel, Señor, Señor so, e so ta Dios. I estima Dios ku henter bo kurason, ku henter bo forsa, ku henter bo bida, ku henter bo kurpa, ku henter bo alma. Pero despues el a bisa, I e palabranan aki ku mi ta siña boso, boso ta bai repití boso yunan. Famia, importante. I el a bisa, I boso ta bai lanta, i mainta boso ta bai repetí boso yunan, i atardi boso ta bai repetí boso yunan, i anochi boso ta bai repetí boso yunan. E palabranan aki pakiko, mi rumannan? Paso si nos tin e prinsipio den nos kas i e muchanan ta konosé di Dios, nos generashonnan ta bai kumpli e propósito di Dios. Amén! Nos famia ta importante, mi rumannan, paso, mira, mi rumannan, e ta e úniko lugá unda Dios ta permití i i El a dona i El a krea e seksualidat. Ainan. E ta bendishoná nos relashonnan seksual i e ta duna nos yunan. E ta e un lugá unda, mi rumannan, Dios ta para ku nos. E ta e lugá unda Dios ta bendishoná nos yunan, e ta bendishoná e obediensia, e ta e ta bendishoná nos relashonnan. Amén. E ta e lugá unda e presensia di Dios mester t'ei kada dia den nos famia. Amén. I mi rumannan, dor ku nos famia ta importante, diabel ta buska kon pa destruí nos famia. I nos mester ta konsiente di esei. Pasobra hopi biaha nos ta pensa ku diabel ta pendiente por ta di e hentenan. I hopi biaha nos ta wak e besiña i nos ta wak e hente i nos ta bisa, Wak kon diabel tene. Wak e ta den droga. Mira kon e ta hasi esaki. Pero mi rumannan, Satanas no ta buskando e famianan ei. Satanas ta pafó di bo kas purbando drenta den bo kas pa destruí bo famia, pa purba destruí nos yunan, pa purba destruí nos relashonnan. Amén. Beibel ta bisa ku nos, Señor a bisa, boso sea alerta, paga tino, lanta, Komprondé ku Satanas ta kana meskos ku un leon, bèrdat? El a bisa pafó e ta buska un yunan, un mayornan ku nan a deskuidá i ku e por deborá nan. I ora mi tabata lesando esaki, mi a korda algu, mi debe korda konta boso algu. Bo ta bisa mi ruman ta konta, pero mi tin historianan di niñes. Mi a corda di un ocasion, boso a corda mi a bisa boso mi a biba den un finca, berdad? Nan a hiba mi hopi leu. Dios. Mi rumannan, den e tempo ey, ora mi ta mi ta corda un biaha, anochi nos a sinti cu hopi hende a yega rond di e finca, rond di e cas. I i mi mi mayornan a reuní nos tur i nan a bisa, pa hasi silencio. Mi tata a wak, anto mi ròn asina pasobra e ta tur kos ta skur i el a bisa mi mama, nan tur ta bistí di soldá, pero nan no ta soldá. I boso boso sa, esun ku esun ku sa sa. E ora ei mesora mi mayornan a bisa nos, boso mester keda ketu, no papia. I nan a skonde nos den skuridat, nan no a sende lus, i mi mayornan a sali. Nan a atendé nan, pasobra ora nan ta yega den finka normalmente e hendenan ta atendé nan. I i nos tabata skucha sonido, nan tabata papiando kos, nan ta keda rònt di e kas, pasobra nan semper ta keda, nan ta keda un keto i otro ta keda rònt. I despues nan a bai. Siguiente dia nos a puntra, tur spantá, nos a nos a dikon, pero nos tabata skondí, i siguiente dia nos a puntra nos mayornan, ke a pasa, dikon nos no por sali? I mi nos mayornan a bisa, paso anan ta gusta kana rònt den e finkanan, i nan ta gusta reklutá. Boso sa kiko ke men reklutá? Mi no a haya e palabra na papiamentu, pero rekluta. I hopi biahanan e mayornan no ta konsiente di esei i e muchanan ta sali i nan ta wak i nan ta tuma e mucha bai kuné. Paso nan ta reklutá hopi biaha e muchanan pa nan por trin nan, pa nan por pleita pa nan mesun kousa. I nos mayornan splika nos, boso mester ta alerta. Si boso ta pafó di e kas i boso wak nan, kore drenta. Paso si un di bes ku nan ta gara bo, nos no ta bai haya boso mas. Mi rumannan, i mi a korda di e historia i mi a pensa, asina Satanas ta hasiendo rònt, mi rumannan. Satanas ta reklutando famianan pa su kousa. Paso, mi rumannan, Satanas no por krea nada. E úniko Kreador soberano ku por hasi konan maraviyoso ta nos Señor Jesucristo. Pero dor ku e no por krea nada, e ta buska e kreashon, loke Dios a krea, e perfekshon, mi rumannan, paso Dios ta pone un perfekshon i un kos maraviyoso den kada famia. I Satanas kier tuma bo famia i hus'ele pa daña i kometé tur aptonan di piká. I si nos no ta alerta i nos no nos no por skonde o nos no no ta skonde den Cristo, mi rumannan, Satanas ta ber destruí nos bida. Nos mester skonde den Cristo. Nos mester bai skonde den Su prinsipionan, den Su bèrdat, den Su Palabra. Amèn. Pa nos ta segur den Cristo. Kuantu di nos ta bisa amèn? Mi rumannan estimá, nos famia ta importante i nos tin ku komprondé. Pero mi rumannan, e di tres punto ta, nos famia ta importante i algu asina bunita. Asina importante, asina grandi, mester wordo usa pa sirbi Señor. Amen. Algo asina perfecto cu Dios a crea, algo asina maravilloso, solamente mester wordo usa pa Dios. Cuanto di nos kier pa nos famia wordo usa pa Dios? Berdad cu si. Awor mi rumannan, tin un famia, traha riba un famia, eduká un famia, sostené un famia, e ta difísil. Niun di nos ta bisa amén. Mi rumannan, e ta difísil. Ami no sa aboso, pero e dia nan i mi a yega bisa, e dia nan a entrega mi mi yu Gabriela, nan a entrega mi mi promé yu, mi a spanta masha hopi mes. Pasobra ami ta ta kustumá di biba pa mi, bèrdat? Pero dia nan a entrega mi mi yu, ku mi yu a nasi na i mi a i e Señor a bisa mi, for di awe padilanti bo tin ku wari pa e mucha, bo tin ku kambi'é, bo tin ku kuid'é. Mi rumannan, esei a duna mi, esei a spanta mi masha hopi mes. Mi a yega bis'é, Paso m'a cargu'é i m'a comprendé cu mi tabata responsabel di su bida. I ami tabata carga Gabriela tur caminda. E tabata mi promé yu, so mi tabata cargu'é tur caminda. I mi ta bai cushina, mi ta bai cu mi yu. I si e, tur anochi mi ta wak, i si ta keda keto mi ta wak si e ta hala rosea. Boso a yega haci esei? Boso ta baha. Mi ta sinti cu e no ta hala rosea. Si e ta hala rosea. Berdad? I, i si e no ta move, bo ta, bo ta kuminsá move bo yu pa wak si e ta bibo. E ta parse straño, pero e ta berdad. I e dianan ei, mi rumannan, mi bida a kambia. I nos a kuminsá sakrifiká. Kuantu di nos a kuminsá sakrifiká? Sakrifiká soño, sakrifiká tempu, sakrifiká e plaka. Kuantu un yu ta kosta? Hopi! I bo ta kuminsá pensa, Ey, mi tin ku saka mi yu pa nan bai bakansi, bèrdat? Nos tin ku sali, bo tin ku dediké tempu. Bo ta kuminsá pensa, Ya, ya e tempu ei mi no tabata wak kasi nada pa mi. Mi tabata sali wak, ay pa Gabriela, ay pa Daylon, ay pa Gabriela. Te ora mi kasá a bisa mi, Ya, ya, pero kumpra algu pa bo tambe. Paso, paso mi rumannan, pa nos, nos famia ta importante. E ta, nos ta sakrifiká pa mantené un relashon bo esposa ku bo esposo, esei ta un sakrifisio. I ami semper ta bisa, e sabiduria ku Dios ta duna un hòmber pa por biba ku un muhé ta grandi. Sí, hòmbernan? Mi, mi rumannan, amèn. No ta fásil. Amèn. No ta fásil. Tin ora anos no sa ni kiko nos kier. E sabiduria, mi rumannan, ku un hòmber mester tin ta grandi. Pero e pasenshi ku un mester tin, un muhé tambe mester tin ku un hòmber tambe mester ta grandi. Mi rumannan, nos ta esforsá, nos ta sakrifiká, nos ta lucha. Hòmbernan, boso i muhénan tambe awendia, traha, traha, traha pa sostené un famia. Ami tin hopi rèspèt pa mi kasá p'esei. Pa hopi kosnan mas, pero p'esei mi ta almir'é. Mi ta bisa e hòmber aki ta sali, traha, bin kas, fin luna kobra, paga, bolbe traha. Ey, mi rumannan, esei ta, esei ta difísil. Bèrdat ku si? I meskos esposanan tambe, i bo ora bo ta na kas tambe bo ta lanta, laba, koshiná, bol, mi rumannan, esei ta un sakrifisio hopi grandi. Pa bai na unda? Ke direkshon bo tin pa bo famia? I ayer e ruman tabata pensando, bisando esei. Mi rumannan, na unda bo famia ta bayendo? Tanto sakrifisio, pero si nos no tin un direkshon pa nos yega, e ta bai ta un sakrifisio por nada. O pió ainda, e ta bai ta bo sakrifisio pa diabel usa bo famia pa kumpli su propósitonan. P'esei, mi rumannan, esaki ta e di tres punto, Nos mester tin un direkshon ku nos famia. Kuantu di nos ta bisa amén? Nos no por lanta i biba ku nos famia, esforsá ku nos famia, si nos tin un direkshon. Unda mi famia ta bai yega? Kual ta e propósito di mi famia? Kua ta e final? Na unda mi kier hiba mi famia? Nos mes ta tin un meta. Amén. I mi gusta e meta di Josué. I hermana, hermana Jofrina tabata lese awe mainta i mi a bisa, Dios danki, esei ta bo palabra. Mi gusta e meta di Josué. Paso Josué, mi rumannan, ora nos ta wak den e palabra di Señor, Josué i Caleb, nan dos so tabata e úniko dos ku nan a drenta e tera di Canaán, for di e kuarenta añanan ku e pueblo di Israel a dura den desierto. Beibel ta bisa ku Josué tabata un di e diesdos prinsnan ku nan a bai pa rekonosé e tera ku Dios a prometí Israel. E tabata e wòrdu yamá Oseas yu di Nun. Bo ta bai hañ'é den e Beibel den Number diestres, dieskuater. Einan tin skibí tur e hòmbernan di e diesdos tribunan di Israel, esunnan ku nan a bai pa nan bai rekonosé e tera. Awor, Josué a wak, mi rumannan, e mester a experimentá con su famia tabata perecé pa e desobediencia den e desierto. I mi, i ami, ami ta imaginá, Josué cu su tata, su famia, i e mester a wak su tata muri den desierto. Josué mester a wak tur e generashon ei, tur de tur esunnan ku nan a sali di Egipto, el a wak nan peresé den e desierto. Solamente e ku Kalèb nan a yega e tera di Kanaán. Josué ta un hòmber ku a logra kosnan grandi. Beibel ta bisa ku e tabata ku Moisés di yòn, di yòn e tabata einan ku Moisés. E ora ei Dios a laga pa Josué sigui ku e legado di Moisés. Josué a hasi hopi kosnan grandi. Beibel ta bisa ku ora nan a bai nan a bai pa konkistá e tera di Kanaán, esun ku tabata dirigí e ehérsito i e pueblo tabata Josué. Ora nan a duna, nos ta kanta e kantika, ora nan a duna e rònchi di bèrdat di e murayanan di Jerikó, ken tabata dirigí nan? Josué. Josué tabata esun ku a konkistá mayoria di e tera ku Dios a prometí na e na e e Israel. El a e ta esun ku a konkistá nan i a parti nan pa e pueblo di Israel. Josué ta esun e hòmber ku a bisa Dios ku e mester kaba un bataya kontra su enemigunan i el a ordená e solo i e luna stòp pa i kasi un dia Beibel ta bisa ku na e solo i e luna nan no a mobe paso Josué mester kaba di pleita e bataya ku Dios a ordené. Josué a logra hopi kosnan grandi. Josué por a repará loke Dios ta hasi ku un famia ora un famia ta obedesé Dios. Pero Josué tambe tabata sa e kousa di e desobediensia o loke ta produsí e desobediensia ora un famia no ta obedesé Dios. So ora na e final nan tabata den tera di Kanaan, nan tabata tur kontento i Josué a toma un desishon. I mas ku un palabranan bonita mi ruman e ta un determinashon. Paso hopi bia nos ta bisa, Ami i mi kas nos lo sirbi Señor. I e ta sona hopi bonita. Pero mas ku palabranan bonita, mi rumannan, nos mester ta determiná ku ami ku mi kas nos lo sirbi Señor. I mi gusta unda Josué, unda el a man'é e direkshon ku el a tuma. Paso Josué no solamente, Josué por a bisa, wel, a, ami i mi famia nos, nos, nos ta bai sigui hasi kultonan i nos ta bai sigui kòrda. Ya, nos ta den e tera prometí ya. Josué por a konformá ku esei. Josué por a bisa, ami i mi kas nos lo sigui guarda e leinan di Dios. Klaro ku sí. Josué por a bisa hopi kosnan, pero Josué a bai mas leu. I mi ta imaginá su famia rònt di Josué ora Josué a yama e pueblo den e buki di di Josué 24. Josué a yama e pueblo, e pueblo di Israel, i el a bisa, Boso, skucha bon. Boso tuma un desishon awe. Si boso ta bai bin tuma e kaminda ei, e kaminda i sirbi e diosnan, e diosnan ku boso mayornan a sirbi i pa e kousa ei nan a peresé den e desierto, o boso tuma e direkshon di sirbi e diosnan aki di e pueblonan ku nan no por ni defendé e mesun pueblo ku nos a derotá. Boso tuma un desishon. Esei sí, Josué a bisa nan, mi ta konsehá boso pa boso sirbi Señor di bèrdat i pa boso los tur boso diosnan pagano. Ami no sa kiko boso ta bai hasi, Josué a bisa, pero loke ta ami i mi kas. I mi ta imaginá ku ainan e kas di Josué tabata ainan, su yunan, su famia tabata ainanan, i Josué a bisa, Ami no sa boso, pero loke ta ami i mi kas, mi yunan, mi famia, anos lo sirbi Señor. Den otro palabranan, e no a duna opshon su famia, el a bisa su famia, Boso komprondé ku e e lugá unda mi ta bai hiba boso, e meta ku nos mester tin ta ku anos mester sirbi Señor. El a lag'é kla pa su famia, pero tambe pa su mes, mi rumannan. I mi rumannan, anos tin ku tuma e mesun desishonnan. Hopi biaha nos ta konformá ku mi yu bin iglesia. Pero mi rumannan, no konformá ku bo yu bin iglesia. Hib'é mas leu. Laga e konosé e Dios di iglesia. Amén. I despues ku e konosé e Dios di iglesia, bai mas leu i laga e sirbi e Dios di iglesia. I despues ku e sirbi e Dios di iglesia, bai mas leu, pa e por ta e dia ku Dios bin pa su iglesia i por bai kuné den Reino di shelu. Pero nos mester ta definí iglesia di Señor, rumannan, pa nos i nos famia sirbi Señor. Amén. Mi rumannan, si nos no ta definí pa nos sirbi Señor ku nos famia, Satanas ta bai usa nos famia. Nos ta bai pèrdè nos famia. I kuantu di nos kier pèrdè nos famia? Nos no tin otro opshon. Nos mester sirbi Señor ku nos famia. Amen. Hopi bia nos ta pensa ku ta un opshon, pero no ta un opshon. Pakiko? Paso Señor a krea tur loke El a bisa, e pueblo aki mi a krea pa mi. Bèrdat? Pa e por publiká e alabansanan pa su gloria. E pueblo ku Dios a krea, el a kre'é pa su mesun gloria. E famia ku nos tin pa ta pa e gloria di Dios. E esposo ku mi tin ta pa e gloria di Dios. E yunan ku mi tin ta pa e gloria di Dios. I si nos ta entregá nos famia na Dios, mi rumannan, i nos a lucha i nos ta sakrifiká pa nos famia, nos tin ku esforsá i tin un direkshon i bisa, Ami ku mi famia mester sirbi Señor. Amén. Mi rumannan, m'a trese pa boso kinana ya pa kaba. Algu ku m'a haya hopi interesante. I e ta bisa ku e un sosiedat de New York nan a hasi un estudio di un grupo i nan a kuminsá studia e bida di dos hòmbernan. Nan a bisa, nan a tuma dos persona di aña di añanan di siglo diesocho i nan a kuminsá hasi un studio pasobra nan nan tabata kier sa. Ki influensia por tin un tata riba su yunan, su famia i e generashonnan ku ta bin? I nan a studia e bida di dos persona. Skucha. Un tabata e hòmber ku ta yama Max Jukes. I el a i nan ta bisa e hòmber aki nan a studia su bida i nan a tuma shen, sorry, 1200 hende di su famia den e añanan ku a pasa i nan a studia kiko a pasa ku su generashonnan. E hòmber aki, Max Jukes, e tabata un hòmber inkrédulo. Su esposa tambe tabata inkrédulo, nan a biba den inkredulidat i nan a muri den inkredulidat. Awor nan a studia e bida, e famianan, e generashonnan. Boso ta komprendé mi esei? Nan a studia e futuro di nan, di e famianan, i nan a bisa, Nos a haya ku 440 di su desendientenan nan a biba den libertinahe. 310 di e su desendientenan nan a biba den pobresa manera indigentenan. 190 di su desendientenan a biba nan a traha komo den prostitushon públiko. 130 nan a bira kriminalnan. 100 nan a biba den alkoholismo. 60 den ladronisia. 55 nan a wòrdu abusá seksualmente i shete nan a wòrdu kondená pa asesinatonan. Esei ta e generashon djis paso un hòmber den su bida no a prokurá pa buska Señor. Awor despues nan a studia e bida di otro hòmber ku tabata yama Jonathan Edwards. E tabata un pastor i teólogo. E huntu ku esposa nan a biba den e fe i nan a muri den fe den Jesucristo. Nan a lucha pa laga un legado diferente pa su famia. I nan a studia entre su desendientenan i nan a haya ku 300 di su desendientenan nan a biba komo misioneronan i menernan di teologia. 120 nan a bira menernan di skol. 110 nan tabata abogadonan. 60 dòkternan. 60 eskritornan di bon bukinan. 30 huesnan. 14 presidentnan di universidatnan. 3 kongresistanan di e pais di Merka i un bisipresidente di Merka. Mi ruman estimá, ke legado nos ta bai laga pa nos famia i nos futuro? Hopi biaha nos ta pensa ku nos por kis i nos por eskohé sirbi Señor ku mi famia o no sirbi Señor ku mi famia. Mi rumannan, esaki si bo eskohé no sirbi Señor ku bo famia, ya bo a eskohé e futuro di bo generashonnan. Sirbi Señor no ta un opshon, e ta un obligashon ku nos tin, mi rumannan. E ta un e oportunidat pa nos laga un bunito legado pa nos famia. Mi ke invitá boso lanta para awe mainta. Nos tin un mishon. Iglesia di Señor, hòmbernan ku nan ta kinan awe mainta, boso ta e misionero den boso kas. Boso ta e lidernan di boso kas. Famianan di iglesia, nos tin un deber dilanti di Dios, delante di e sosiedat, delante di iglesia i ku nos mes, ku anos ku nos famia sirbi Señor. Nos no por konformá, mi rumannan. Si nos kier wak i nos kier laga algu bunita den e mundu aki, un bon legado, si nos kier di bèrdat ta e lus di e mundu, e salu di e tera, nos tin ku tuma desishonnan awo. Amén. I mi gusta e palabranan ku e ruman Claudia ayera la bista, skucha. Loke mi ta siñando boso, boso por wak i les'é den internet. No, no ta solamente skucha. I Palabra di Dios tambe ta bisa, no ta e respuesta no ta skucha un predikash. E respuesta no ta bin iglesia. E respuesta ta obedesé. Ke nos ta bai hasi? Ke kambio nos ta bai hasi o nos tin ku hasi awe mainta, awe mes, pa nos futuro generashonnan i pa nos kumpli e mishon di Dios ku nos famia? Ke kambio, mi ruman, bo mester hasi den bo famia? Ke kambio bo mester hasi den bo? Nos kier tin e famia i e futuronan di bèrdat, mi rumannan? E futuronan, bo sa nos ta traha pa plaka, pa kosnan i i tin un kas ta importante, i tin un outo ta importante, i tin e kosnan ta importante, mi rumannan, pero esei no ta bai trese bo e felisidat. I esei, mi rumannan, bo futuro generashonnan, si nos no siña nan e sabiduria di Dios, nan ta bai kasté den un dos aña, nan a kaba ku tur bo trabou di ful sinkuenta añanan. Pero si anos laga den nan, den nan e rikesa di Cristo, mi rumannan, nos ta bai hasi algu maraviyoso ku nos futuro generashonnan. Si nos siña nan e amor di Cristo, Si nos tin Cristo den nos cas, si awe nos a habri porta di nos cas pa Cristo, si awe nos ta cuminsa habri e porta di e camber di nos yunan pa Cristo, si awe nos ta habri e porta di nos camber pa Cristo, si awe nos ta habri e porta di nos curason pa Cristo y nos permiti Cristo drenta den nos bida y transforma nos bida y nos bisa, Señor, mi cas ta bay ta pa sirbi Bo, ami cu mi cas ta bay sirbi Bo, pasobra mi rumannan sirbi Señor no solamente ta Kanta i ta kinanan. No, sirbi Señor ta dediká nos bida pa glorifiká Su nòmber. Sirbi Señor, mi ruman, hopi biaha ta bai ta rekonsiliá ku bo kasá pa bo duna e gloria na Señor i no duna lugá pa Satanas. Sirbi Señor ta lanta bo yuna i duna importansia na e palabra di Señor. Sirbi Señor ta tuma bo tempu i meskos ku bo ta wak pa bo tin un programa, un tempu ku bo famia, bo ta bai tuma un tempu ku bo famia pero pa Cristo. Nos tin ku hasi kambionan den nos famia, mi ruman, i nos mester hasi awo. Sorry ku mi bisa boso awo, pero ta bèrdat, awo mes. Tempu ta pasando, mi rumannan, tempu ta pasando. Nos yunan ta kresiendo, nos relashonnan ta wòrdu afektá. E tempu ta pasa i anos ta pasa, nos generashon ta pasando, otro generashonnan, si Dios no bini, nan lo bini. Pero anos mester hasi meskos ku David. Beibel ta bisa, I David a sirbi su generashon. Un esposo so nos tin, un esposa so nos tin, i e yunan i e famia, i nos mester pone nan den e presencia di Señor. Amen. Ku tur esfuerso ku nos hasi, mi rumannan, ku tur e beyesa ku den nos famia por tin, lo ta pa e gloria i alabansa di Señor. Ban hasi un orashon pa Señor. O Dios maraviyoso, Bo konosé, Señor, e sirkunstansia, e famia di kada un di mi rumannan, Señor. Bo sa, Señor, ku mi mester di Bo den mi kas, den mi famia, Señor. Tin kosnan ku mester wordo kambia awe mes, Señor, awo mes, Señor, den mi bida, Dios. O Dios, mi ke laga un legado, mi ke lucha, Señor, tur esfuerso, tur e kosnan ku mi por hasi, Señor, pero ku, Señor, ku lo tin e meta di glorifiká i alabá Bo nòmber, Señor. Bendishoná nos, Señor, kada dia, Dios, ku Bo presensia. Duna nos e forsa ku nos mester, Señor. I laga nos kumpli, Señor, e mishon ku Bo a duna nos, Señor. Danki, Señor. Drenta den mi kas, drenta den mi vida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi kresima boso, pasobra bo ta mi gran amor, hasi un milager den mi, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan. Santidat. Mi ke stima boso, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi. Aleluya. Gloria na Dios, gloria na Dios. Danki Dios pa su palabra. Rumannan, mi tabata pensa over di e siñansa di nos ruman Sandra. Si nos no ta busca un direccion unda nos kier Si bo no ta traha lihe, Cuidado cu esey, rumannan. Na Merca mes, na e e estado di California, awo e gobernador di California a bisa si un mucha cu shete aña kier, si e ta homber y e kier bira muhe, e no mester bisa su tata ni su mama. Y su meneer di escol no por laga su tata y su mama sa over di dje. Bo sa kico ta nifica esey? Cu shete aña. Y si un tata ta impedi esey, ta estroba esey, e decision di su mucha, nan por bay prishon. Asina mundu ta awo. Y ruman, kico nos mester haci anto? Tarde cu tempan, lidernan di mundu lo bay controla nos. Dor di esei awo tin den hopi lugá tin diferente sistema di seguridat ku ta wak bo wowo i e sa ken bo ta, kiko bo tin, unda bo ta traka, e sa bo fe, bo pensamentu, bo famia. Awo nan tin kontrol i tur dia nan ta purbando di tin mas kontrol ariba nos, ariba nos famia, ariba nos yunan. I ruman, Awor nan ta bisa, Tata i mama no tin outoridat ariba su yunan, ta gobierno mes. Mi no sa si bo ta wak notisianan, bo ta lesa un tiki, bo ta wak kiko ta sosodé awor den mundu. Pero si nos no tin un direkshon fihá, un direkshon kla, na unda nos mester hiba nos yunan, pa nan mes por bisa, Ami no ta bai ku e kosnan di mundu. Rumannan, un mucha di shete aña i bo sa ken ta su meneer di skol. Bo sa kiko ta drag queens na Merka. Hende ku komportashon inkreibel. Bo sa e e inaugurashon di e Juego Olímpikonan di di den Frans. Bo sa kiko nan a hasi. Rumannan, asina mundu ta awo. Nan a hari di e e cuadro di e di la cena di Jesus, e ultimo cena di dje cu su discipelnan, nan a haci un burla di dje. Rumannan, asina mundu ta. Si bo no ta reflexiona y bo no ta traha riba y por ta bo ta bisa, no, pero mi no ta worry e caminda di mi famia. Por ta mañana un e yu di bo yu e, e lo bai sali cu algun cos. Ruman y amigo, nos mester pone cuidao ariba nos famia. Danki Dios pa iglesia, danki Dios pa e tur e programanan aki. Danki Dios pa nos ruman cu a bin pa siña nos Dios su palabra. Pero ruman, esaki no ta pa tende so, esaki ta pa, mane nos ruman Sandra tabata bisando, pa obedece. Feliz ta esun cu ta obedece Dios. Feliz ta esun cu ta guarda su mandamentunan. Feliz ta esun cu ta laga Dios guia su bida, su famia. Ey rumannan, nos tin hopi bendicion, pero obedece Dios. Ban haci un oracion, rumannan, y ban bisa, Señor, yuda mi, pa mi por poni cuidao ariba mi famia. Gobierno kier tin control ariba nos famia, no yunan. Nan ta bisa, boso no por stroba e direccion. Unda bo yunan kier bai ku shete aña. Ruman, nan no ta laga un yu di shete aña stuur auto. No, no. Pero nan si ta primintí pa kambia su sexo. Asina mundu ta awo. Ban bisa, Señor yuda nos. Danki Dios, danki Tata Santu. Mi ta pidi bo, Señor, mi ta pidi bo. Pa kada un di nos, pa kada un di nos rumannan, Señor. Nos ta bibando den un mundu asina difícil, ku hopi problema, ku hopi difikultat. E ta bin, Señor, ku hopi kos robes pa e famia. Yuda nos, Señor, yuda nos, Tata Santo. O Dios, lidernan di mundu nan a perde su kabes. Su kabes a bira loko ku desishonnan loko, Señor. Kosnan robes, Señor. O Dios, yuda nos pa nos kuida nos famia, pa nos siña prinsipionan, Señor, pa nos bin ku balornan pa nan, Señor, pa nos por guia nan, Señor, den bo kaminda, den bo fe, Ku prinsipionan, Señor. No ta fásil, pero kada un di nos mester asumí e responsabilidat. O Dios, nos no por bisa, No wori ku mi kasá, no wori ku mi yunan, Señor, si wori, pasobra, Dios, mañan nos por yora ariba e kaminda ku nan a tuma, Señor. Ki sorto di legado nos a laga nos famia, Señor? Ki sorto di desishonnan, Señor? Yuda mi Dios pa mi por guia mi familia Señor den nomber di Jesus amen y amen gloria na Dios ban bisa gloria na Dios Dios bendiciona cada un di boso rumannan Dios bendiciona cada ruman su famia y rumannan no lubida cada siñansa cu boso ta ricibi di Dios gloria na Dios.